Lov eix ndoi, njien-youh baengh orn nyei hnoi taux ndie, njiec sienx mbuo nyei biauv daaih, liuz ninh mbuo jiex hnyangx. Siangx mienv heuc ong-taaix jiex hnyangx loh, mbuo muoz-doic, yie mbuo Stockton mienh ziex ong-taaix, ziex ong-taaix jiex hnyangx aqv. Duqv qiex ndaauv haic oc, nzangc nzangc nyei. Zuqc maaih i yinh loh, dangh mienh zuqc ndiev ga'naaiv bun mbuo mangc. Mbuo sieqv dorn jangx dorn, mbuo duqv lai hnaangx camv gau, hnyouv yaac maaih, camv yaac nzangc nzangc aqv. Maaih deix nyungc benx mv mangc. Buangh. I like that meme from the 49ers. Don't go sleep, Brady. Oh. O, yie tov taux mbuo muoz-doic gorx-youz ziex dauh tengx yie, buatc liuz tengx yie sung mbu'ndongx nyei bun yie oc. Mv deix fangx naaiv daaih haaix zanc daaih yiem naaiv nyei oc. Yie zuqc bungx an gorn an dueiv hnangv oc. Tov mbuo muoz-doic buatc liuz tengx yie sung mbu'ndongx nyei bun yie. Laengz zingh muoz-doic ziex dauh. Tov mbuo tengx dangh yie zatv norm mbu'ndongx nyei bun yie oc. Naaiv ninh mbuo bun sieqv dorn yiem naaiv nor, mv gaengh buatc dauh daaih. Ih hnoi yiem naaiv Lodi oc, Lodi mungv. เดือนหนึ่ง วันที่ เดือนหนึ่ง เดือนหนึ่ง เสาร์ วันที่ วันที่ 5 เดือนหนึ่ง วันที่ 25 Lai hnaangx camv haic oc. Nzangc nzangc nyei. Buo norm ba'laqc. Haiz meih gorngv longc hnyouv. Zeiz ndorpc fai domh ndorpc? Mienh faaux don zueiz, mv zeiz faaux dieh, faaux don. I need my tray back. I need to get the. Tray, this tray? No, Jason needs it. I only got half. Look at this guy just handing it to people instead of. Are you eating? Can I get my tray? I gotta go get. Yeah, I need. Thank you. Mv buatc youz daaih. Ih zuqc caux Kat zeix naaiv se, caux Kat zeix lorz duqv gorngv waac. Zeiz lorqc, ih hnoi wuov tipv niaa, wuov diuh sic lorqc. Laengz. Fang ndaangc fang daic duqv nzengc, duqv zauh. Ok, nzunc mangc jienv yie aengx fang daic nyei, zuqc mangc yie fang nangh nor, mbuo huin haih duqv nyei oc. Nyungc naaiv zuqc mangc, ok, laengz zingh oc, mangc oc, weic yietc i buo. Ok, yietc i buo, duqv nzunc. Daaih, duqv yietc i buo, yie njiemv m'zing oc. Mbuo mienh naaic mv zuqc gorngv zoux nzueic oc. Zoux nzueic naaic mienh mv nangc oix mangc mbuo. Mbuo zoux nzueic mienh mv nangc oix mangc, mbuo zoux oix mangc, yie mienh gauh oix mangc. La'nyauv mbuo haih zoux lai-hnaangx diex. Lai-hnaangx gauh samv mienh yaac yie buatc naaic, ga'sie zoux duqv camv nyungc zuqc aqv. Se ndongc meih mbuo, ndongc mbuo deix muoz-doic gengh haih zoux lai-hnaangx kuv dingc aqv. Meih cing-jaa mbuo haih zouv hnaangx kuv dingc lorqc, lai-hnaangx kuv diex cing-jaa mbuo naaic. Faaux maanc deix i dorh zouv nor, daaih haiz mbuo mv duqv nyanc lorqc. Maaih nda'maauh aqv. No lime lah. This thing too expensive to drink with lime, man. O, yie tov taux mbuo muoz-doic gorx-youz ziex dauh tengx yie, buatc liuz tengx yie sung mbu'ndongx nyei bun yie oc. Mv deix fangx naaiv daaih haaix zanc daaih yiem naaiv nyei oc. Yie zuqc bungx an gorn an dueiv hnangv oc. Tov mbuo muoz-doic buatc liuz tengx yie sung mbu'ndongx nyei bun yie. Laengz zingh muoz-doic ziex dauh. Tov mbuo tengx dangh yie zatv norm mbu'ndongx nyei bun yie oc.